Mayap a kapagtuan keka, kapatad. Salamat keng pamangutang mu ngeni, ne. Diyan da ka naman kasagutan ngeni, siyempre. Metung ku naman atin TikTok, alang ganung views, alang ganung react. Kasi, atyu karing viewers ta, kapatad, e. Sample, nung e de taste ing kekang content, o e de taste ing kekang upload a video, atyu naman karing viewers ta, kapatad, e. Pero atin talagang viewers a buri de ing aliwa-aliwang content. Itang payu, misan pa pin, pelalung ing deng cartoons, didinan dong istorya, wa do mu naman i-post keng TikTok. Yaku, keng tutu na niyan, kapatad, e ku pa talaga manakitan keng TikTok. Akit mu ne man ing account ku. Ditak ya mu viewers, ditak ya followers, ditak ya mu react, ditak ya following, ditak ya mu share. Pero nung maniwala ka ketang salitang, kuanan me ketang salitang tiyaga, ngana pin. Baka male mu, di ba? Ila mismu, deng kekatang viewers, ila ring magkusang, "Ey, tara, saupan taya. Pota sumikat ya, mag-viral ya." Dinan da kata pang balatus, tung apasikat taya keng TikTok, apag-viral taya, ara, di ba? Atin kasing mag-viral keng Facebook, keng YouTube, keng TikTok. Nakayari dang mag-viral, e da no balu retang memag-views karela, e do man dinan pakonsuelu reta, ala. O, i-short ku ne, ne. Kuanan me mu keng tiyaga, mag-upload ka mu aldo-aldong videos. Dinan mu la itang panibagung videos da. Siyempre, bilang viewers la, buri da, siyempre, aldo-aldo, dapat aliwa ing akakit dang video, di ba? Kuanan me keng tiyaga. O, angga na keta ne, pero dakal a dakal a salamat, kapatad, ne. God bless, I love you mu rin keka.